Kasureku 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureku 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwa ang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poko mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag nin boradol harani sa linya o kawad nin kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureku 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change. Next electric cooperative is Kasureku 2. Kasureku 2 is the recipient of the Golden Daguitaw Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance. The best in collection efficiency and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureku 2. And 4, Philreco Awards from the Wars. Kasureku 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award Platinum Seller Award. and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureku 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award Occupational Safety and Health Excellence Award and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureku 2. Kasureku 2.
Kasureco 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli taba at magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad nin kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Maggamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung ang habol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw.
Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as in hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Kasureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man an man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sana na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Next electric cooperative is Kasureco 2. Kasureco 2 is the recipient of the Golden Daguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction, the electric cooperative with fully liquidated subsidy fund, the EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Kasureco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award Platinum Seller Award. and Prompt Payer Award. Likewise, Kasureco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Kasureco 2. Kasureco 2.
Kasureco 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli taba at magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaigwa ang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid ni Kasama tamang oras, sigo na kita ng 41 minutos makalihis ang alas 9. Oras na para sa Kasureco 2. Dinadara sa Indo kang Kasureco 2 Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ansatuyang Kooperatiba sa Radyo sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX-AM ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Maaantabayanan sa oras na alas 9:30 sa kun alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sarong regular na programa kan Kasureco 2 na may obheto na makataong giya sa mga parantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor gamos na kalakawan kasatuyang kooperatiba ning kuryente. Partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lalo kan satuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureco 2 asin kan manayamento mga kasama sa tuyang makakaibanan si Senyor Renier Opa Bukay ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan, pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan, paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay, kayo ang nagbigay. Di ba'y ganda ng pagkakaisa, lahat tutugunan, kami ang inyong kanluhan. Kasureco 2. Kasama maray na pagkaaga sa Sendo Gabos. Aldaw na naman na Biyernes, 13 kan Oktubre sa taon 2023. Siyempre, ang programa kan Kasureco 2 kada simana. Tinalaan po ngunyan na aldaw. Siyempre, nyaon po ang sa tuyang pangapagriba digdi sa DWNX. Nyaon dyan si Radyoman Ray Gomez, Salado Technical. And sa Kasureco 2, yaon ang IMG. And ang Public Information Officer kan Kasureco 2. Mr. Renier Pupa Bukay. Sir, good morning. Good morning, Radyoman Manning. Since sa kabus po na nag-aantabay ngunyan ng pagkaaga. Yan, October 13.
2023, Friday the 13th. Yan. Tutubod ka man kayan, tabi radyo man mani. Garuda iman ta sa Chinese calendar ang 13 lucky day yan sa inda. Ano? Swerte. Oo. Nakadepende na lang sa tuya, no, na mga tao kung paano yan Imamanihar. manihar ang Pitsa 13, tapos nataon pa ning Biyernes. Si iba din nagluluwas. Pero maswerte sa mga nagtatrabaho dahil sweldo. Payday na. Payday. Pwede na. Pwede na. Baka ikaw pwede naman. Pwede na. Kaya yan. Mag-ingat po kita. Lalong-lalo na si mga nagtutubod sa Friday the 13th. Pero sabi ta nga ni kasaba ko, nasa sa tuwi na lang yan kung kita maingat, pero permi. And syempre, permi kitang di malingaw na mag-arang sa satuyang kagurangan. Para sa satuyang kaligtasan and sa satuyang mga pamilya. Yan, dakol po kitang mga papag-urulayan ngon yan, lalong-lalo na taharani na po ang satuyang tigpe-prepararan ining barangay NSK election. And after po kayan, igwana naman po kitang maabot na eleksyon, si sa Casureco 2 sa November 11, 2023. Kaya atyan, ang tabayanan po nindo, may schedule of activities na kita. Na kung saan maaaraman ta, itong mga significanteng mga aldaw sa preparasyon man sa eleksyon kang tulong distrito, nasakop po kan sa tuyang kooperatiba. Yaon po dyan ang Naga North District, Magaraw, and Bombon. Yan. Si mga interesado, araatsan po, mga interesado na magdalagan bilang representante kaining tulong distritong ini sa Junta Direktiba kan sa tuyang kooperatiba kan Casureco 2. Yan, magantabay po atyan. Dahil may mga significanteng aldaw kita na babanggiton para kung interesado po kamo maaraman na nindo para dahil ka mo malate kung mag submitter kamo kan sa indong COC Certificate of Candidacy itong mga requirements yan. Pero bago yan tabi radyo man mani igwa po kitang announcement duman sa mga gusto pong magbayad ngunyan na aldaw na ini. Yan, bukas po ang satuyang collection offices. Hanggang alas 4 ng hapon. Igdi sa main office kang Casureco 2. Sa Kanaman, igwa kita dyan opisina, sub-office po dyan. Sa Magaraw, sa Calabanga and Tinambak. And igwa kita sa Milaor and Pili. Yan, hanggang alas 4 lang po, sa tuyang cut-off. Pero si alas 4 na yaon hindi sa laog kang opisina o yaon sa compound kang Casureco 2 na bukas pa man po ang satuyang mga ang collection office igdi sa main office kang Casureco 2. Yan, pwede tapa po yan ma-accommodate. And si gusto man po magbayad sa paagi po kan satuyang online, igo po kita ning mga accredited na mga payment channels ni Casureco 2. Arog kay ning Bank of Commerce, Queen Bank, PBCom, BDO, Land Bank, Malaraya Rural Bank, yaon sa Carolina, and Union Bank. Yan, pwede man po kita sa mga online application, arog kang GCash, pero kung sarong aldaw nagka-problema si GCash, kaya may mga naghahapot sa Casureco 2 kung na-process dahil sa endang payment. Yan, basta ang permita lang ipapasiguro po itong notice kang GCash na na-process po sa endong payment. Yan, tayo yan tigihiling ta. And siyempre si account number, Yan, Maya, guwaman kitang 7-Eleven, guwaman kitang EasyPay, guwaman po kita ning Petron, igdi sa may Panganiban Drive, and iguaman po kita igdi sa may Concepcion Grande, and igwa po kita dyan sa may Magsaysay, si Petron po dyan. And syempre LCC dyan sa may Abella, and SMC Tinaga, and Save More Pili. Sa SMC Tinaga nag-accept po dyan ng
payment daw po may arrears. Ano gusto sabihin daw may arrears po kamo ni nagakapirang bulan basta day pa po kamo putol, pwede pa po kamo i-accommodate kang SMC Tinaga and Save More Pili. Pero kung putol na po kamo, pwede na po kamo magpasiring sa mga opisina kan sa tuyang kooperatiba kang Kasureco 2 para magbayad. Ano po? Ta kung magbayad po kay kamo duman sa SM na putol po kamo, may posibilidad na day po kamo ma-reconnect tulos. Ano po, dahil may umang po ning mga lineman ng SM o may umaning reconnector ang SM para magtakod kan sa endong kuryente. O dahil man ka magigibuhan dyan ng job order. Ano po? Yan. Nasi sa to yung mga pagiramdum. And si mga naka-receive naman ng bill pero nawara, ano? Pwede man po giraray kita hiling kan sa tuyang bill sa paagi po kan sa tuyang online bill inquiry. I-search lang po online.kasureco2.com.ph. Ano po, online, small letter lang po, ano, madadalan tayo sa tuyang live streaming nasa babang portion, online.kasureco2.com.ph. Yan, si mga nawara si sa tuyang mga bill sa kuryente. And nagpapadagos man po itong sa tuyang pre-membership seminar duman sa ma-apply ninyo connection, mapa-construct ning harong, construction light, or magkakaigwa po ning pagribay ng pangaran, may nabakal kitang property na bako pa sa tuya nakapangaran si kuryente o bako pa nakapangaran sa tuya si account number na naka-assign duman sa nabakal na yung property, pwede po kamo mag-undergo ning seminar kundi pa po kamo konsumidores ng kuryente kang Kasureco 2. Ano po, paglilinaw po ano Kasureco 2. Bako pong ibang electric cooperative, tang iba po kaya cooperatives na kung saan si iba po consumer kang Kasureco 1, Kasureco 3, Kasureco 4. Yan, iba man po ito. Ano da antiguro lain ta po igdi, dapat konsumidores po kamo kang Kasureco 2 para din na kamo mag-undergo ning seminar, tataanan na po kamo ning form. Pero kung mayo pa nakapangaran sa Indo, sa area coverage, nakapangaran sa Indo na linya kang kuryente o account number sa Kasureco 2, yan, ma-undergo po talaga kamo ning seminar. Yan. Ang schedule ta po kayan, igdi sa main office ta, Barangay del Rosario, Naga City, every Tuesday and Thursday, ano po, 8 a.m. to 10 a.m. Ang registration kaya nagpupuon alas 8. Ano po? Yan, sa Tinambak, every first and last Wednesday of the month. Yan, ang puon man po kayan alas 8 hanggang alas 10. Ano po, minsan inaabot ng alas 11 kung dako lahapot. Sa Kalabanggaman, every Friday, ano po, si mga taga Bombon, ano, taharani na baga sa Kalabanga, o si taga Magaraw, na pwede nang, pwedeng magpasiring sa Kalabanga, yan, every Friday po sinda duman. Ngunyan, pupuon na si sa endang seminar, ano po. Sa Pili, gawa mo po kita, every Wednesday, yan, si gusto mag-seminar po dyan, mapatakod ng kuryente, ma-change name, yan, pwede man po giraray mag-attender kita dyan sa Pili every Wednesday po dyan, 8 a.m. to 10 a.m. Magdara po ng valid ID, ano din, malingaw. Yan ang pinakakaipuhan ta sa pag-attender po ng seminar. Sige bus pong mga kahaputan, masisimbagan po dyan sa paagi po kaining pre-membership seminar. Ano po, maski si mga bayadan, siniba pa pong kaipuhan nindong i-comply ng mga requirements para ma-process po si sendong application. And duman man po sa mga mapa, halimbawa may trabaho po si gusto mag-apply ng new connection o mapa-change name or ma-apply ng senior citizen discount, pwede man po magpa-represent, ano, pero ang kaipuhan ta na darahon, special power of attorney. Ano po, pag sinabing special power of attorney, kaipuhan pong notarize. Ano po, notaryado, bakong pangaran lang sa taas na special power of attorney. Yan, ID, kaitong tigre-represent and sinagre-represent po, kaipuhan mang giraray. Okay. Yan, nagpapadagos mo po giraray itong sa tuyang pagdakop duman sa mga naghahabon ni kuryente. May mga schedule sinda, ngunya na daw po ini igong schedule, pero dahil ko nasasabihan ang lugar kung saan. And nangangapudan mo po kita duman sa mga inot na inot sa LGU Barangay, ano po, dahil dakulon pong mga street lights na nakabukas pa ang ilaw, maliwanag na ang saldang, ano, maliwanag na may alas 7 na,
alas 8 na hanggang alas 9 na pero nakabukas pa ang mga ilaw. Ano po? Maski po duman sa mga konsumidores ng kuryente na ang street lights nasa atubangan lang kang harong. Na kung saan siguro gibuhon taman si responsibilidad ta bilang harani po sa harong nindo ang street light siguro dahil man po kagabatan sa satuya ng mga consumer ta ang mga consumer kang Kasureco to na may street light sa harani sa indang harong na punduhon po kung nahiling tang maliwanag na alas 8 na, alas 9, alas 10 na, minsan 24/7 daitig pupundo ang mga street lights anggot po kita tahalangkaw po si binabayadan tang systems loss pero bilang sarong konsumidores responsibilidad ta po na pangatamanan man ang satuyang kooperatiba and syempre para mapabataan sa tuyang binabayadan na systems loss dahil ini pong mga street lights na halos 24/7 na nag-iilaw dawa halangkaw na ang sinag kang saldang nakaka-contribute po ini sa paglangkaw kan sa tuyang systems loss. Hindi pa lang ani tabi radyo man palaog ako sa opisina pag-agi ko ning aga dahil po mababa sa 8 na si street lights ang sa tuyang naagihan sa parte po kang sa tuyang ang pakiulay ta na siguro itong mga hararani man lang na mga harong duman sa mga street lights na ito o galion ta na po na punduhon miski alas 5 alas 6 nin amay dako lang tabang man po bagayan pagbanggi po ini mga street lights na ini kaya lang kaka-contribute po ini sa systems loss kung papabayaan ta na 24/7 nag-aandar po ini o nag-iilaw po ini mga ilaw na ini mga street lights sa gilid kang po. Yan, obligasyon naman yan kan barangay sa good LGUs na nakakasakop tabi kasama ng Grenier. Iyo po, ang LGU barangay pati may request lalong-lalo na ngunyan ng ma-eleksyon. Sige lang laag ng street lights. Po, ski duruputan naman. Pero sabi tangani, may mga problema ko tayan kung si responsibilidad man kang LGU barangay o si consumer mismong harani po duman sa may street lights na ito pinupundo man pag oras na po ning alas 5 ning amay o alas 6 ning amay. Iyo lang po yan ang pakiulay ta and pagiramdum ta sa satuyang mga member consumer owners. And nagpapadagos po itong satuyang massive disconnection. Kaya subago, nag-remind po kita and sabi ta po na pwedeng kinakulong kitang paagi para magbayad kan satuyang mga bill sa kuryente. Lalong-lalo na po si may mga arrears, sinagkakapirang bulan na, tinananan kitang tsansa kan sa tuyang kooperatiba para magbayad kan sa tuyang mga arrears, itong bill sa kuryente, minsan inaabot pa yan ng 2 months, mabuo to na maray ang Kasureco to, minsan inaabot 3 months, si Master Swerte pa, inaabot ng 4 months, pero sa pirang bulan na yan na tinao sa tuya kan sa tuyang kooperatiba, siguro sobrado naman po ang 2 to 3 months o hanggang 4 months na tinaw sa tuya para na kita mag-settle kan sa tuya mga pagkakautang o itong mga nakonsumo ta ng kuryente na nagamit na and binayadan na po yan kan sa tuyang kooperatiba kan Kasureco 2 na kaipuhan mi naman po mag-impose ng disconnection lalong-lalo na duman sa mga konsumidores ng kuryente na dahil po talaga nagpapahiling sa opisina para makiulay o mag-partial payment kung dahil man po kayang bayadan talaga. Kaya inaabot ni nagkakapirang bulan. Yan, gabos na area offices and sa main office kang Kasureco 2, nagsasagigong po kita ng massive disconnection o pagputol ng kuryente duman sa mga depo nakakabayad tabi radyo man mani. Yan, dahil na kita maghalat ni maputulan, pag naputulan kita, may additional pa po yan ng reconnection fee na 150 pesos sa residential. Ang 150 pesos, pwede na yan tulong-kilong bangas. Kaya, dahil na po kita maghalat na maputulan, magbayad na po kita kan sa tuyang mga bill sa kuryente. And, gusto po mag-avail ka itong refund sa power bill deposit. Power bill deposit, si mga nag-apply po ng new connection, poon 2011 hanggang 2022 February
Yan, pwede na po kitang magpasiring sa Finance Department. Paglilinaw po, bako po ining bill sa kuryente, itong power bill deposit, kang pagpatakon taning kuryente na nagsingil po ang Kasureco 2 dahil nagsunod sa namang kita sa kasuguan sa Satuya. Kang mga ahensya kang gobyerno na nakakasako po sa Satuyang Kooperatiba na magsingil po kami ng power bill deposit. Kaya ini po ang pagkakataon ta na pwede tang i-avail ining refund pong ini pag-abot po duman sa bill deposit, power bill deposit refund. Tabi radyaman man. Yan, magpasiring lang sa opisina kang Kasureco to sa Finance Department. Mas magayon kung yaon pa si resibo kan sa tuyang binayadan na bill deposit. Tapos si ID po nindo. Yan, darahon lang po yan sa finance ay makihumapot na lang po duman kung si po si in charge para ma-assist po kamo kung igwaman po talaga kamo ning refund. Ang iba tigigibon ninda, tig-offset na lang sa babayadan sa kuryente. Yan, mas magayon po. Pwede man po yan gibuhon para at least din na kita magpaluwas ng kwarta. Yan, tiga-abangan kang sa tuyang mga member consumer owners tabi radyoman maning lalong-lalo na igdesisyon ni Naga itong mananungod po duman sa schedule kang NGCP sa maabot na October 14, 2023. Hanggang po ngunyan may mga nagaharapot kay isa sa tuya kung i-reschedule naman kang NGCP. Pero sa hiling ko, garodain na po i-reschedule. Dahil kung magkakaigwa ng rescheduling pa kaining power interruption ka NGCP, dapat na ipadara na po sa Satuya 3 days before po ining October 14. Kaya lang, as of today, mayo pa po kami nakukuha ang notice from NGCP na kung i-reschedule din daw dahil. Kaya a-announce na kita, nag-aabiso na kita sa tuyang mga member consumer owners, lalong-lalo na hindi sa mga apektadong area po, ining sa may Naga City, Kanakman, Magaraw, Bombon, Calabanga, Tinambak, Siruma, Milaor, and Minalaba, part kang pili, from Palestina, San Jose, hanggang San Jose. Ang agihan kayan, Palestina, Kariruyan, hanggang po duman sa may Tinangi. Yan, sa may Tinangis, and syempre hanggang San Jose. Iyo po yan si mawawara ng kuryente. Poon alas 6 nin aga hanggang alas 6 nin banggi. Ang rason po kang NGCP, preventive and corrective maintenance and Naga substation and along the transmission lines. Ulitin ta. Sa Sabado, October 14, may schedule po ng power interruption ng NGCP from 6 a.m. to 6 p.m. Ang apektado po kayan, entire Naga City, Kanakman, Magaraw, Bombon, Tinambak, Siruma, Milaor, and Minalabak. Part kang pili, poon sa Palestina hanggang San Jose. Yan, magpreparar po kita. Yan, 12 hours po ini. And si NGCP, baka sa man ini sa indang preparasyon, o kaya ini ang preparasyon maninda sa papaaboton pong barangay NSK election sa maabot pong October 30. Kaya po naman pong trabahon, si mga tatrabahon kang NGCP sa transmission lines. And sa partiman po ni Kasureco 2, dakulon po kitang naka-line up na trabaho sa aga. Saturday po yan, kaya nagkaigo kita ng mga rescheduling kan sa tuyang mga day off, kan sa tuyang mga technical personnel. Lalong-lalo na hindi sa Sudan ni Naga dahil dakula pong scope kan sa tuyang engineering department, ining sakop ninda sa Naga City. Kaya may mga patrabaho kita, kabali na po dyan sa may Villa Grande, si pagpapareklamo sa tuya dyan, na ito po daang secondary line ta, na harani po duman sa may mga sanganing kahoy, may tigpapaputol sinda, kaya kabali po yan sa trabaho hunta. And syempre, ito pong sa may UNC, igwamang kita dyan i-relocate na cluster box,
And igwaman po kitang patrabaho ng clearing of lines igdi sa may upper barangay, ano. Sana matapos ta, ano. Lang tigiling ta halabao na mare ang linya kang feeder 51, ano. Na kung saan baka pero at least mabawas-bawasan si lilinigan, ano, si mga vegetation po diyan sa feeder 51. And igwaman po kita igdi sa may sentro pang Naga City and igdi sa may portion kang San Felipe and hanggang po yan Milaor and Minalabak. And syempre ining Naga North manggang Kasureco to puon ka naman hanggang Tinambak si Roma, nagpapadagos man po dyan ang sa inyong clearing of lines and portion Pampili. Yan tabi radyo man mani si schedule ta sa aga, kasabay po kay itong schedule man kang NGCP ng patrabaho from 6 a.m. to 6 p.m. Tabi radyo man mani. Yan. Siguro kung may mga kahaputan, mahagad na lang akong asistensya tabi radyo man mani kung igwadan sa imo bago kita mag abot duman sa discussion ta sa lifeline rate, ano, ining lifeline rate ulit-uliton ta na ini. Pirmi, ano, kada programa ta para may kaminar ta na mag-avail ini ang magkagayunan sa Kasureco to sa mga electric cooperative and sa programa kang gobyerno dahil kita na nag-i-incaminar na mag-avail ng discount, ano. Baga tabi radyo man mani, ano, kung kita baga mabakal ng produkto, halimbawa nagsaod kita, ano, aram ko nagsasaod ka tabi radyo man mani diyan sa indong lugar sa San Fernando, may gustong ka magtawad, ano, discount. Ngunyan, si mismong nagpapabakal na ang nagsasabing mag-avail ng discount, ano. Kaya yan, ining lifeline rate, diretsyon ta nalago, ano. Lifeline rate po, kabawasan po ini sa babayadan ta o diskwento sa babayadan ta na kuryente bulan-bulan, ano. Sa pagsunod po idi sa Republic Act 11552 na kung saan itong mga nagkukonsumo, ano, sa Kasureco to lang po ini, ano, si mga nagkukonsumo po ning 40 kilowatt hour pababa kada bulan, pwede po kamong ma-qualified, ano, bilang sarong liner kang sa tuyang kooperatiba. Lalong-lalo na po si mga 4-piece beneficiaries, ano po, o kung bako man membro kang 4-piece beneficiaries, kang beneficiary kang 4-piece, pwede man po iraray kamo maka-avail, basta ang inot na kondisyon ta 40 kilowatt hour pababa. And laog po kamo duman sa poverty threshold ng tigset po kang Philippine Statistics Authority ng PSA. Gusto sabihon talagang lihiti mo kamong nagtitirios tabi radyo man manin. May mga bracket po kita hindi para corresponding na kumpirang diskwento po ang pwede nindong ma-avail. 50% discount si mga nagkukonsumo po ng 0 to 15 kilowatt hour. 40% discount duman sa mga nagkukonsumo ng 16 to 20 kilowatt hour. Igwa kita ng 30% discount sa mga nagkukonsumo po ng 21 to 25 kilowatt hour. 20% discount duman sa mga nagkukonsumo ng 26 to 30 kilowatt hour. 10% discount sa mga nagkukonsumo po ng 30 to 31 kilowatt hour. 31 to 35 kilowatt hour. 5% na discount po sa nagkukonsumo po ng 36 to 40 kilowatt hour. Iyo po yan si bracketa. Pag naglaog po kamo dyan, halimbawa ngayon naka 15 kilowatt hour, automatic 50% po na diskwento ang sa indong makukuha. May ibabawa sa indong babayadan sa kuryente. Duman po sa generation, transmission, and may portion po ng distribution. Tabi radyo man man. Duman man sa mga mahapot, naghahapot kung paano mag-apply. Magdara lang po si mga 4-piece beneficiary, pwedeng magdara ng ID, magdara lang po ng ID o government issued ID o certification, hali sa SWDO, Social Welfare and Development Office, and mag-fill out ng form
sa mga opisina kan sa tuyang kooperatiba, ano po, sa mga yung mga sub-offices man kita, yung mga taga-hararayong lugar na sakop kan sa tuyang area coverage. And syempre, mas magayon kung magdara po kamo ning pinaka-latest na bill nindo hali sa Kasureco to. Yan, si mga day kwalipikado, baka maglaom itong iba na ako ngaya tapirmi nga akong yaon sa trabaho, so lumalang ako sa harong, maabot nga ako sa harong, alas 10 na ning banggi, ang gibo ko lang ngayon, maturog lang ngayon, mapaandar ning ilaw, mapaandar ning electric fan, mapailaw ning sarong ilaw, ang electric fan ko ngayon, saro lang, pero pinapaandar ko lang ngayon, sarong oras, kaya lawag ngayon ako sa 40 kilowatt hour ang bulan, pero naka-star ngayon ako sa subdivision. Dahil man po giraray pwede si mga naka-star sa condominium, subdivisions, and nagagamit ning net metering, pero hindi sa mga subdivisions, dahil po kabali itong mga urban or relocation site na tigpag-ibo po ng gobyerno duman sa mga nagtitireos ng mga konsumidores ng kuryente. Ito man mga nagagamit ng net metering, kwalipikado man garo ngay ako. Ako ngaya, nagpa-install ngay ako ng net metering o may solar ngay ako sa sakuyang harong. Ang sakuya ngayang babayadan dati ngaya 100 kilowatt hour. Ngunit ngaya halos lampas ka bang ang si binaba, nasa 40 na lang ngaya o 30. Ang hapot pwede daw ngay akong mag-avail kay ning lifeline rate, dahil po pwede, yan, lalong-lalo na si may mga net metering, dahil gusto sabihin, nagbaba si sa indong konsumo, si mga excess po din do na napoproduce ng kuryente, hali po duman sa indong renewable source, indong solar, nailuluwas din do sa indong harong, dadara po din do sa distribution system kan sa tuyang kooperatiba, kaya nagluluwas hababa po sa indong babayadan dahil nagkakaigwa po ng offsetting. Si mga naghahabon ng kuryente, halimbawa, ako ngaya, ang konsumo ko ngaya, ang binabayadan ko ngaya nasa 100 pesos na lang ngayon bulan-bulan. Ito pala naghahabon ng kuryente, kaya nagbaba sa indang babayadan sa kuryente. Yan, kung napatunayan po kamo, nadakop kamo kang Kasureco 2, na nag-violate sa Republic Act 7832, kung sasabihin talagang kung sa kaso nasistensya sentensyahan, napatunayan talaga na may violation ka, nagka-record po kamo sa samuyang opisina sa Kasureco 2 na naghahabong kamo ng kuryente, talagang hindi po kamo qualified, hindi kamo pwedeng mag-avail kayo ng lifeline rate. Yan, tabi radyo man, may mga baka pa dyan idadagdag? Mga kahaputan lang. Sa October 23, 24, piyesta sa Banuanin Pili, sako po kan Kasureco 2. May naghahapot tigdi kung igong schedule na power interruption, baka magbirdyo kidaasin da dyan, 23-24. Akan Oktubre yan. Paabutan tanin advance happy fiesta an Banuanin Pili. And happy birthday kay Mayor Tam, October 16. Bigdagos ko na. Ayan, kasi bagat tabi ko sa October 23 and 24 next week, bako sa masunod pang sunod na simana, igong schedule. Mayo paano? Tabi. Asa ko yan po. Madali lang. Double check ta. Gano'n may mensahe sa sutuya. NGCP or Kasureco. Yan. Check talagod. Okay. October October 19 ini. For approval ta. Salbado. Ang fiesta, October 20. 23 ang pagkaaram ta, 23, 24. 23, Monday. Pero month long yung celebration sa Pili. Ayun. Talagang nakulong aktibidades. Talagang matibay ang mayor dyan. From October 1 to 31. Baka makapesta lamang kita dyan. Taharan ni pati. Sa 23. Aran nilang. Sige.
Okay, sa 23, Mayo man kita, may pakitang nare-receive pero sa hiling ko di man mapa wara ning kuryente ang Kasureko to umasabay dyan sa kapistahan mismo kang taga Banwaan Campini o dyan sa Banwaan Campini ta medyo alanganin man kita dyan magtrabaho na mayong kuryente tapos pipesta. Siribot. Yan. Siguro before tayo kitang schedule di October 19 Thursday pero for approval pa po ini. Kaya mag-antabay si mga yaon dyan sa Feeder 52. Once na ma-approvean po ini, maipopost na po ini sa Satuyang Kasureko to Facebook page. Ang sako po kayan sa may Kadlan, Palestina, Karuy-Ruyan, Tinangis. Sa Pili area po yan, sa Milaor area, San Antonio, Mayaw, Payawan, and may Daso, may Katmon. Mag-preparar po kita. Maipopost na po ini. Once na ma-approvean po ini, may puposta po ini sa Kasureko to Facebook page. May saro pa kaputan digdi, mabalos tabi kasamang Rener. Pining mga poste kan kuryente ta bermans na hinanapos kan taon. Siyempre ang nagpupundo kayan gobyerno through DPWH. Ano na po ang latest data mas magayon na hilingon na nasa tamang posisyon ang mga poste kan Kasureko 2. Opo, kung Kasureko lang ang masusunod, dapat halitan na po yan, nahalita Radyo Man. Pero may hinahalat po kay kita ng MOA from DPWH. Nakakasakop dyan, Second Engineering District, Milaor, and Igisanaga, igwamang kita igdi, ini pong sa may Peña Francia Avenue. Sa Milaor, Second Engineering District, Third Engineering District, Igisanaga. Igwa pa nga kita sa Minalabak. Yan. Siguro may concern tayo yan sa Engineering Department na mag-follow up giraray. Kaya go giraray ng follow up letter sa DPWH. Kung no rin dayan mapupunduhan and sa execution kang sa tuyang relocation si patrabaho dyan, kang posting, magibutan ng tabi Radyo Man. Kaipuhan na po talaga and habang nag-ahaloy nagiging unsafe na sa tuyang mga nag-aaragi dyan, lalong-lalo na main road bag ang Milaor. Si mga hali sa Metro Manila, maagi igdi, sa Papasiring Visayas, Mindanao, kaipuhan pong maray maging malinig ang sa tuyang tinampo dahil sayang man kung pinahiwas sa tinampo kung data ma-maximize si paggamit po kaya. And dahil lang paradahan, pero habang may poste pa kaya na nasa tahaw na dahil nga nito tigpahiwas ito naman po, nagkakaigwa pa ng pagkakataon na mag-park itong may mga sasakyan niya sa gilid kang tinampo. Dahil salbado pa man yata may poste pa. Pero nagpapagiramdam kita, bawal mangyari ang pag-park sa gilid kang tinampo, lalong-lalo na kung national highway po yan. May reparo digdi, may widened na daang tinampo. Sa parte kang kanaman, magaraw bumbun. Garo bumbo. Ang garo ko yan, drum. Ano po? May widened ng highway o tinampo sa kanaman, magaraw bumbun na ang poste yaon pa manggiraray sa haranin na sa tahaw. Kan Malabuon. Dahil ko na monitor. Iyo, tabi, kasama ka rin, Tabi, Radyo Man. Tumaluya talaga ang signal ta. Iyo. Pero okay man ang reception. Okay man. Kaya lang sa imong kahaputan, dahil ko na intindihan. Dahil mo na intindihan. Igwa na ang mahiwas na. Sige. Okay na. Igwa ng mahiwas na tinampo, meaning widened na siya, standard na. Pero may mga poste pa na nyao na nga ni haros sa tahaw kan tinampo, widened na nga ni. Sa area da ini kan kanaman, Magaraw, Bumbun. Igwa kita dyan sa may Magaraw. Igwa kita dyan sa may Magaraw and Bumbon na kung saan talagang tigihiling ta na nasa tahaw naman siya, pinahiwas naman po kani. Kaya lang nagkakaigwalan kita ng problema duman sa right of way. Igwa dyan nangyari tabi Radyo Man, lalong-lalo na ining sa may Bumbon. Itong bagang sa may kurbada, na kung saan
nagpatindog na ning poste, tapos katapos na po si pinahali ganaray. And habo na habo na magtugot si Mesa Derek ang mga lote dyan na magpatindog kita ning poste. Kaya saro po yan sa nakakahaloy sa mga patrabaho. Lalong-lalo na sa may mga kasentruhan o kaya itong mga nahihiling na may potential na pwedeng ma-develop pag abot ng panahon. And nakikiulay kami, dahil naman po pwedeng pindiron ang mga patrabaho kansatuyang kooperatiba, ang gobyerno, lalong-lalo na nagpapagaramdam po kami duman sa satuyang mga application sa kontrata po, pag-apply ta ninyo connection. Ang gabos pong mga patrabaho sa po sa napirmahan ta duman bilang sarong konsumidores ng kuryente, naging member consumer owners kan sa tuyang kooperatiba na di ita pwedeng pindiron ang gabos na mga patrabaho, lalong-lalo na po sa linya kang kuryente na dakulon pong maapektaran na konsumidores kung di kita matugot. Pag-abot po duman sa mga proyekto kan sa tuyang kooperatiba and kan sa tuyang national government tabi radyoan mani. Kaya lang hanggang sa makakayatang pakiulayan, makinegotiate, gigibuhon ta. Ano po, pinakamasaklap igdi, mag-abot duman sa magkarasuhan sa legal na proseso and i-invoke kang sa tuyang gobyerno itong eminent domain. Medyo nakakaano na yan na maray, pero hanggang kayang pakiulayan tabi radyoan mani, gigibuhon pa. And siguro sa pakikipagtabangan ng mga local government unit, mga official po dyan, sa mga nakakasakop, siguro iyan ang ginigibo ta pirmi. Kaya lang, habang naghahaloy kaya, pinapahaloy ta, nadidelay sa trabaho, mas nadidipisilan kita, mas nagiging unsafe sa gabos na nag-aagi. Yan, Okay. tabi na Joman Mani, ilaog ko na po ining. Sige. Siguro balikan ta na lang yan kung ito pa man mga kahaputan, kukulangon na kita sa oras. Okay. Dagos-dagos na kita. Tabi, Opo. kasamang Renner. Sa maabot pong November 11, magkakaigwa po kita ng district election sa tulo pong distrito kang sa tuyang kooperatiba. Ining Naga North District, District 2, Naga North, District 7, Magarao, and District 8, Bombon. Si mga naghahapot, sa ingaya, si mga qualified voters, kung may cut-off ngaya, si mga naging konsumidores ng kuryente o natakodan ng kuryente, ngunyan ngayong taon na ini, daw ngaya, gabos daw ngaya, ma-qualified bilang maging butante, kaya ining tulong distritong ini, tabi radyo man. Ang sa tuyang cut-off po, August 13, 2023. Gusto sabihin, kung natakodan po kamo ng kuryente sa pangaran po nindo, on or before August 13, 2023, qualified voters po kamo kung natakodan kamo sa Naga North, Magarao, and Bombon District. Yan. Malinaw po, si mga qualified voters, natakodan lang ning August hanggang lang August 13, 2023. Malinaw po 'yan. Tabi radyo man mani, papagiramdom kita. Baka si mga natakodan ning October, ngunyan na October o kanakaaging September, magboto pa. Yan. May cut off po kita kayan August 13 lang, hanggang August 13 lang 2023. And mapuo naman po si satuyang pag-imprenta kan satuyang master list sa mga qualified voters sa maabot na October 17. And si appointment po kang DECOM, hali po, syempre, hali sa NEA, October 22 po yan. Magkakaigwa po ng dapat ay naglampas ng 20 days before election. In District Election Committee, yan, may chairman po yan, may secretary, may third member, posting of notices in special district election, po niyan October 22 man, Domingo, Domingo ma-post kita kay tayo nakalagig di. Voters inclusion, exclusion, verification period, yan, October 22 hanggang November 1. Yan, kaya kung may mga nakapost po dyan sa mga barangay, kita dyan ng
mga bulletin board, ano po, pwede tang mahiling po dyan kung kita talagang yaon duman sa master list. Ano po. Deadline kang filing of certificate of candidacy with required eligibility. November 1, ano? November 1, malaw pa November 1, 2023, dapat di maglampas sa oras na alas 5. Ano po, yan cut off ta. Yan, dapat di maglampas ng alas 5 ng hapon pag 5:01 na di pa ka mo nakakasumitir. Yan. Gusto sabihin, di na yan ako. Ano po. Screening period of applicants for board of directors hindi sa tulong distrito pong ini. November 1 po, November 1 hanggang November 4, 2023. Issuance of list of certified candidates with notice to all applicants, November 4 po yan. Orientation kang DECOM and PECOM, ano po, si MASERD na mga teachers sa maabot pong November 4, 2023. Yan. And syempre, kung ay guwaman kita ning si mga printing and posting kang final master release November 6. Yan, and posting of list of qualified candidates November 8. Yan. Orientation and qualified candidates and watchers November 9, 2023. Orientation kang working committees November 9, and November 11 election day kita. Tabi radyo man. Ayan, si sa tuyang schedule of activities ngunya na eleksyon ang Kasureco 2 ngunya na maabot na November 11. Yan, si mga interesado, kung may mga kahaputan, magpasiring lang sa Institutional Services Department, Member Services Division, kay Engineer Junel Pasiona and kay Miss Ana Vargas. Ano po? Yan. Idiyan sa main office, Barangay del Rosario, Naga City, si mga interesado pong maglaban o kaya magkuapo ng requirements sa ka-director di sa Naga North, Magaraw and Bombon District. Yan. Yan, tabi radyaman mani si satuyang schedule kang activity sa election sa Kasureco 2. Hindi mo nakita sa schedule man sa barangay NSK election Preparation. preparation ta. Bali punan ta. Tayo pa man kita next week. Ano po? October 20. Yan. And October 27. Yan. Gapa kita kaya. Next, ano kaya yan? Ano na yan? Long weekend na. Diretso na election sa 30. Punan ta po sa Siruma. Sa Siruma po, gawa na kitang out of 19 barangays. 19 voting centers. Igwa na po kita ng 5 na inspeksyon. Nagkaigwa po kita ng inspection and paghiling kasi mga linya kang kuryente bako lang sa luwas kang eskwelahan o voting center hanggang po duman sa presinto. Ano po? Nagkaigwa kita ng mga pag-compress kang mga linya and pag-check po kay itong mga saksakan. Parte na po ini kang tabang kang Kasureco 2 sa tuyang mga siyempre sa COMELEC. And siyempre sa tuyang mga maboroto dyan, ang iba dyan magamit ng electric fan, dapat masiguro ta na may problema ang supply kang kuryente, ilaw, pinaka-importante po dyan. And sa tinambak man, out of 41 voting centers, igwa na po kitang na-inspection ng 18, pareho man po girari kang ginibuta, tig-check po si mga linya, pondo man sa distribution lines, hanggang makaabot duman sa mga classrooms na gagamiton ng tabi radyo man. Yan, sa kanaman, igwa naman kitang partial dyan siguro sa mga sunod na programa ta. Yan, hindi naman kita sa Calabanga and kanaman and hindi sa Naga City, Pili, Sin Minalaba. Yan. Dakulon kitang sakop tabi radyo man. Sige, kaya pa man may sufficiente pa man na panahon before election, ining barangay NSK election. Kaya ining mga target na madumananta in may inspection na bago po mag October 30
on the day kang election, siguraduhan ta na mabibisita ta po ining gabos ng mga classrooms. Oo. May naghahapot lang dito yung konsumidor. Opo. Ining pag-inspection nindo na may mga kakulangan subuot ilaw, iba pang mga electrical materials. Ang nagastos kayan Kasureco to? Ini pong pag-purchase, igwa man po yan yung mga, igwa yan, MOOE, ang mga eskwelahan. Maayuda lang kita, tabi Radyoman Mani. Technical. Ining mga wires, ining mga gagamiton dyan, si service drop wires, kung igwa man kitang available, may po-provide ta, pero kung mayo kita ning available sa tuyang opisina, pwede tama ni-advise mga principal, sa mga teachers, na mag-provide o kayo sa COMELEC na kay puhaning arong kaning babakalon, kay i-installar tayo tabi Radyoman Mani kung igwa ng available na materials. Kabali na po si mga ilaw, dahil kasuray ko kay may man ilaw, kita lang ang source kang kuryente, pero itong pag-purchase po kayan may man sa tuyang trabaho yan, tabi Radyoman Mani. May sa tuyang budget. Kadakol-dakol yan. Hindi lang sa tinambak, 41. Alas gabos na barangay, alas garo igwa, ning voting centers and polling precinct. Yan, tabi Radyoman Mani. Sa maabot man po pala na October 18, magkakaigo kita ng virtual hearing, kang ERC, mananungon po igdi sa ERC case number 2023-038 in the matter of the application for confirmation and approval of calculation and under recoveries and the implementation of automatic cost adjustment and true-up mechanism for the period years 2020 to 2022 pursuant to ERC Resolution number 16 series of 2009 as amended by Resolution number 2021 series of 2010, Resolution number 23 series of 2010, and a Resolution number 2 series of 2021 Camarines Sur 2 Electric Cooperative Incorporated Kasureco to applicant. Magkakaigo po ng virtual hearing sa maabot pang October 18, 2023 and October 25, 2023, Wednesday po yan. Alas 2 po ning hapon. Pareho po alas 2. Si Pizza 18 and Pizza 25. Yan. Pag Pizza 18 po, determination of compliance with jurisdictional requirements and expository presentation. Sa October 25, pre-trial conference and presentation of evidence. Yan. Tabi Radyoman Mani. Announcement na yan. Mananood po sa virtual hearing. Ang mangyayari. Okay. Okay, so, may na. Mayo naman hapot digdi sa kuya. Pero sa systems lost kan Kasureco to, yan, yaon pa man sa, o mamanihar pa man ngunyan kan kooperatiba. Opo, systems lost ta, laog pa man sa CAP, maski para pa paano, kaya lang talagang nakakaalarma lang ang nadadakop ta, na nagbabiolate sa Republic Act 7832 si mga naghahabon ng kuryente. Nagdadakol, habang naghahaloy, nagdadakol. Pero si Kasureco to, dakol man nadadakol. And dakol man na inspection, and dakol man kita nakukurehiran, na kung sa'y nahihiling ta. Dito man madakop actual si iba, pero halataon man tabi Radyoman Mani sa indang koneksyon kang kuryente na nakakabiolate sa Republic Act 7832 dahil dahil man may tago talaga sa indang mga daya sa linya kang kuryente. Dahil man kita nagpupundo kayan, kasabay kang pagpababa kan sa tuyang systems loss, siyempre itong massive na clearing of lines, dahil sarap man kayan sa nakakontribuer, ining mga nakakatama sa linya kang kuryente. Yan, siguro mataan tanim pagkakataon, dito lang kaya na i-discuss ining manunungod sa Republic Act 11361, ining Anti-Obstruction of Power Lines Act, para magkaigwa ng ideya itong mga konsumidores ng kuryente na nagpaplanong magtanong ng kahoy sa irarom kang linya kang kuryente, distribution man yan o transmission. Pag sinabing distribution, Kasureco to, transmission and GCP. Pero sa masunod na mga programa matanan tayo ng panahon, ining mananood po sa Anti-Obstruction of Power Lines Act. Okay. Okay? Oo. Saro na lang
Sige po. bawal maglaag ning at ang mga kampanya na baga sa BSK, Barangay as in SK election, pwedeng patadukan ning kuyan, apod kaniyo, election paraphernalias ang poste kan Kasureko to para magkaigwang Ang idea. poste po, bawal dahil kita nagtutugot na maglaag dyan ng mga tarpaulins, sinibaba pong poster. Yan, may diretso po si Kasureko to na tanggalan yan, tabi Radyoman Man. Sayang kan sa indong mga pinagalan, ginastusan na mga kumbaga itong mga voting, ano nga po kaya? Election paraphernalias. Yeah. Campaign Campaign materials na ginastusan nindo, nakatarpulin pa. Pero may allowed lang na gastos. Pero ito 3 pesos. Naglangkaw naman mo yan. Talangkaw naman ang dahil man yan nasusunod. Yan. Tapos po pala, ang sub-office sa Pili sub-office Sureko to, dyan sa Pili. Nagpupuo na po si pagkabit ng kuryente, new connection, sa nagkakapirang, pinununta mo na sa nagkakapirang barangay, sa data kakayanon, gabo sa rabayan na matakudan ng kuryente. Yan. Si first come first serve kita, si inot nagbayad, iyo man tulos matatagudan tabi Radyoman Money and maansenen ng mga metro. Yan, tama miski para ba paano may nag-aabot man ng mga metro sa satuya on yan. Kaya si mga taga-Pili, yan, maghahalat-halat lang po kita. Anytime po may massive new connection. Kaigo kita ng new connection sa mga barangay na kung saan may mga application para matakudan po ng new connection ng kuryente sa satuyang mga rong. Yan, may naman. Mayo na, okay. Nakautang na kita ng kaperang minuto sa INC. Ayun, yaon na si Kuya Kenji. Paabutan talaga ng good morning and management and board kan Kasureko to. Good morning po sa Indo, lalo na sa satuyang mga mahihigos na mga direktor, board president, Bas Mayor. Okay, siguro yan, ang mga concern dito sa tuyan sa live ta. Sige, tabi Radyoman Money, Suraton ta. Thank you po sa gabos na nag-antabay ngunyan, sa IMJ, siyempre sa gabos na mga member consumer owners, sa mga members kang Junta Direktiba, kang Kasureko 2, sa management, sa tuyang mga empleyado, sa mga technical personnel po na nagtatrabaho ngunyan, ingat po kita sa maghapon na trabaho. And siyempre, sa tuyang mga member consumer owners. Yan. Okay na, may naman siguro. Mabalos po. Okay ka na dyan? Okay na. Ayos Okay. na. So, naubos ka na ang kaputan. Okay. Belated happy birthday si SM. Ay, iyo. Ed Ventura. Thank you da. Sa pagbati. Yan. Dahil ka lang nag-abot. Tapos Sir June Reyes. Birthday Sunodan. Mga October, October person. Bakong October Fest. Pwede nang isabay talaga Oktoberfest. Ayun. Yan. Thank Okay, you. sa karon po kang manemento kang Kasureko to sa pamayo po kan sa mo yung General Manager, Acting General Manager si Engineer Ricardo Peamonte. And siyempre sa satuyang Acting Board President, Director William Basmayor, and sa gabos na pag-iriba niya sa Junta Direktiba kang Kasureko to. Ini po si Renner po Pabukay. Mag-iribanan kita sa mga sunod na Biyernes ang satong kooperatiba sa radyo. Thank you po and God bless sa gabos. Mabalaw sa kansendong pagantabay, may mga promo ang Doc Alternatibo. Ali po yan kay Radyoman Lili. Dumana na lang and magantabay sa saindang programa. Lado technical niya si Radyoman Ray Gomez. Masunod na po ang UNC. Ako man po si Radyoman Manny Basa Tatak Arimen. Radyoman Nationwide. Mabalos Kasureko 2. Up. Next electric cooperative is Kasureko 2. Kasureko 2 is the recipient of the Golden Daguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance. The best in collection efficiency and the top performing EC awards. Congratulations, Kasureko 2. And 4,
Philreco Awards from the Wars. Caso Rico 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award Platinum Stellar Award. and Prompt Payer Award. Likewise, Caso Rico 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Caso Rico 2. Caso Reco 2. Caso-Reco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulok. Ang pagrumdom na inihali sa Caso-Reco 2. Caso-Reco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulok. Ang pagrumdom na inihali sa Caso-Reco 2. Caso-Reco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagrumdom na inihali sa Caso-Reco 2. Caso-Reco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid din po kung mas o menos 50% kan konsumo ng kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagrumdom na inihali sa Caso-Reco 2. Caso-Reco 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung ang habol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Caso-Reco 2.